Salom. Pahari samandiai je inyinta hong itah Yesus Kristus, ikei manyewut salamat hanjewu dan salamat hasondau kare ungkup je jari dumah hapumpong andau toh. Huang pumpong sombayang itah andau toh, talabih helo hong aran Majelis Jemaat GKY Barimba manyewut tarima kasih je solake akan Ibu Pendeta E. Yurika, M.Th., je akan manyampai auh Hatalla melalui khotbah kareh, akan Ibu Bakas Ungkup Esterlina, je akan manjadi liturgos, Bakas Ungkup dan diakon bara lingkungan pelayanan 2, je akan mandohop malalus sombayang itah andau toh. Pa Diakon Budi Alpianto, S.Pd., je akan mainkan keyboard mairingi puji-pujian itah huang andau toh. Bakas Ungkup Herti Carolina, S.Pd., dan Saudara Alexander Kurniawan, je akan manjadi pemandu lagu. Bapa Agustinus Samael selaku operator sound system. Kote kea akan gagenep ungkup jemaat je dumah akan sombayang Minggu andau toh, dan kea akan jemaat je omba sombayang melalui live streaming bara huma masing-masing. Pansanan akan ungkup, andau Minggu tanggal 13 November 2025, je solak berita pelayanan sombayang hong Gereja Betania Barimba, andau Minggu tanggal 18 November 2025, waktu pukul 8.30 WIB, iete petugas mimbar lingkungan pelayanan 1, Pendeta Pelayanan Ibu Pendeta Desi Natalia, S.Th., Liturgos Ibu Bakas Ungkup Merisa, pemain keyboard Bakas Ungkup Mardiampung, S.Pd., song leader Herlina Wiuda dan Saudari Astriani Yulinsia. Liturgi je ingguna tata ibadah hari andau Minggu GKY bentuk je katelo. Dengan nas pembacaan Maleakhi pasal 1 ayat 1 sampai 5 dan khotbah 2 Tesalonika pasal 3 ayat 1 sampai 15. Akan berita keuangan, itah jaton te perubahan sesuai dengan berita jemaat je jadi imbagi. Sedangkan keuangan je harus tame hanjewu toh, pertama, kolekte SHM Minggu 90.000 rupiah. Mate tinai persembahan syukur bara Pras Eki Kurniawan ulang tahun ke-39 150.000 rupiah. Persembahan syukur Philadelphia Kila Putri ulang tahun ke-12 dan Timothy Rain ulang tahun ke-9 100.000 rupiah. David BL, persembahan syukur akan gereja baru 1 juta rupiah. Dan persembahan syukur ulang tahun pernikahan Mambo dan Rini ke-15 300.000 rupiah. Berita selanjutnya akan ilalus. Akan ilalus ibadah huma tangga hong lingkungan pelayanan 1, andau Selasa tanggal 11 November 2025, waktu pukul 15.30 jam atau jam 3.30 halemei, eka keluarga Adut B. Tunda. Dengan petugas liturgos Bakas Ungkup J. Krisman, khotbah Pendeta Oktavianti, S.Th., keyboard Diakon Budi Alpianto, S.Pd., dengan song leader Bakas Ungkup Mei Risa. Dan irawei Bapa Ibu Saudara uka tau dumah hong kebaktian te. Je kedue, ibadah rumah tangga hong lingkungan 2, Raba tanggal 12 November 2025, iete leka keluarga Y.H. Samad Palangku bara keluarga undur akan Minggu tanggal 21 Desember 2025 waktu pukul 11 WIB. Dengan petugas liturgus bakasungkup Nuriati, khotbah Pendeta Oktavianti, S.Th., keyboard bakasungkup Mardi Ampung, S.Pd., dan song leader Diakon Mirna Tutiasi. Je katelo, ibadah rumah tangga hong lingkungan pelayanan telo, ilalus andau Kamis tanggal 13 November 2025, leka keluarga Derna M. Namoy. Palakun bara keluarga iundur andau Sabtu tanggal 13 Desember 2025 waktu pukul 15 WIB. Dengan petugas liturgus bakasungkup Herdi Tanjung, Heldi Tanjung, khotbah Pendeta Oktavianti, S.Th., keyboard bakasungkup Mardi Ampung, S.Pd., dan song leader Herlina W. Uda. Dan akan ilalus ibadah SPB, jete andau Senin tanggal 10 November 2025, waktu pukul 18 WIB atau jam jawin halemei, eka huma keluarga Didianto M. Bagus, lingkungan pelayanan 2, dengan petugas liturgus Freddy Nugraha, khotbah Pendeta Oktavianti, S.Th., keyboard bakasungkup Mardi Ampung, S.Pd., song leader bakasungkup Jonathan, S.Pt. Dan irawei uras bapa-bapa uka tau hadir hong ibadah te. Sedangkan ibadah seksi pelayanan perempuan minggu jetoh kosong. Akan ilalus ibadah seksi pelayanan remaja pemuda, iete andau Jumahat tanggal 14 November 2025, waktu pukul 18 atau jam jahawen halemei, leka kebaktian hong gedung gereja Betania Barimba dengan petugas liturgus Bella Revalina, khotbah atau pendamping Ibu Pendeta Desi Natalia, S.Th., metode sharing, doa syafaat inyampai oleh Febrian Pandohop, doa persembahan Regina Kristi. Irawei remaja pemuda uka tau hadir hong kebaktian te. Dan selanjutnya akan ilalus ibadah keluarga dan syukur ulang tahun perkawinan dan baptisan cucu, iete andau Minggu tanggal 9 November 2025, waktu pukul 11 atau setelah ibadah hong gereja, tempat rumah keluarga Tangkenyan, S.T., lingkungan pelayanan 3, dengan petugas liturgus bakasungkup Rusmilawati, khotbah Pendeta Oktavianti, S.Th., keyboard Diakon Budi Alfianto, S.Pd., dengan song leader Diakon Mary Susianti, dan irawei kea uka bakasungkup ungkup samede tau hadir hong kebaktian te. Selanjut akan ilalus ibadah syukur mengenang ije nyelo almarhumah Anike B. Tupak, je ilalus andau Minggu tanggal 9 November 2025, waktu pukul 15.30 WIB atau jam 3.30 halemei, eka huma keluarga Budiman Tupak, lingkungan pelayanan 3, dengan petugas liturgus bakasungkup Herti Carolina, S.Pd., khotbah Pendeta Oktavianti, S.Th., dengan keyboard Diakon Budi Alfianto, S.Pd., dengan song leader Griselda Desmonda, dan irawei kea Bapa Ibu sidang jemaat uka tau hadir hong kebaktian te. Berita pemberkatan nikah: akan diteguhkan dan diberkati nikahnya pasangan yang berbahagia, Krisyadi, anak dari Bapak Remianto dan Ibu Lawine, dengan Desi Adeline Natalia Gurun, anak dari Bapak Yudrianus O. Gurun dan Ibu Yohane Christine Adriana Maswara almarhumah. yaitu anda Sabtu tanggal 22 November 2025, waktu pukul 10 WIB, eka Gereja Betania Barimba. Tuh tege undangan je aku mambasa mahapan bahasa Indonesia. Undangan kebaktian kepada yang terhormat Bapak Ibu sidang jemaat GKE Barimba. Salam Kristus dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Dengan penuh sukacita kami mengundang Bapak Ibu Saudari pada acara kebaktian keluarga, ucapan syukur ulang tahun perkawinan dan baptisan kudus anak cucu kami, Nathanael Julio Yoanda Joyce, yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 9 November 2025 pukul 11 WIB sampai dengan selesai. Tempat rumah keluarga Tangkenyan ST, Jalan Manunggal nomor 50, RT 6. Atas kehadiran Bapak Ibu Saudari, kami sekeluarga mengucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Hormat kami, Tangkenyan ST atau Bapak Opi. Undangan kebaktian ucapan syukur je inuju ke akan warga jemaat. Salam sejahtera dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Segala sesuatu yang baik datangnya dari Tuhan. Dengan penuh ucapan syukur atas kasih dan penyertaan-Nya yang tidak pernah berkesudahan, kami mengundang Bapak Ibu Saudari untuk bersama-sama memuji dan memuliakan nama Tuhan dalam acara ucapan syukur kami, hari Minggu tanggal 16 November 2025 pukul 11 WIB, tempat Polindes Barimba atau kediaman keluarga Juliantara Kaharap. Dengan penuh sukacita kami nantikan kehadiran Bapak Ibu Saudari dalam acara ucapan syukur ini. Tuhan Yesus memberkati. Hormat kami, Juliantara Kaharap dan keluarga. Ini ada pemberitahuan dari pemeliharaan gereja lama. Mengingat sudah dekat bulan Desember 2025 dan memasuki Natal, maka dengan ini kami mengundang kepada anggota jemaat untuk kita sama-sama gotong royong, yaitu pada hari Sabtu, tanggal 15 November 2025, waktu pukul 7.30 WIB atau jam 7.30 pagi. Kegiatan satu, mecat pastori, dua, dan membersihkan di sekitar lingkungan pastori. Demikian hal ini kami sampaikan. Atas kehadirannya, perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Pemeliharaan gereja lama, tertanda. Limbah te tinai tege pemberitahuan, ije bara seksi paduan suara Natal Jemaat GKE Barimba mengundang seluruh jemaat untuk dapat hadir dalam latihan paduan suara yang akan dilaksanakan pada hari Selasa tanggal 11 November 2025 pukul 18 WIB atau jam 6 sore. Demikian disampaikan, kehadiran sangat diharapkan dan atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Tertanda koordinator seksi paduan suara. Tikas toh helo pasanan akan ungkup samandiai, tagal kare perhatian ikei are manyewut tarima kasih. Liturgi je hapan huang andau toh sombayang, yaitu andau toh, yaitu aturan sombayang hong basa Dayak Ngaju bentuk kadue. Selo Bapa Pendeta bakas ungkup tuntang diakon je batugas tame akan ruang ibadah, keleh itah hayak manara Hatalla dengan manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 11, bait 1 dan 2, dan iungkup mohon mendeng. Silakan. Huang aran Roh Barasih, tarima auh tabe. Keleh asi akan keton tuntang kasanang bara Hatalla Bapa, tuntang bara Yesus Kristus, Tuhan itah, mampahayak keton handiai. Amin. Amin. Ungkup tau mondok. Ungkup samandiai je inyinta awi Tuhan Yesus Kristus, keleh itah haya-hayak manara aran Hatalla dengan manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 114, Nyanyi Ungkup nomor 114, bait 1 sampai bait je ka-3. Ungkup samandiai, keleh itah balakudoa. Hatalla Pangkahai, Tuhan Apang ikei huang sorga, Yesus Kristus, ikei manarima kasih awi Tuhan jari masi tuntang marawei ikei akan salamat. Apang ije pamasi, ikei manara Aram hayak mangaku intu taharep Aim ije barasih. Ikei genep andau jari badosa, awi kasalan tuntang kapapan ikei, patut bewei ikei manarima hukum bara Ikau. Tapi ikei katawan batantu, intu Ikau bewei aton ampun. Awi te ampun ah kare ikei ije badosa toh. Isik ikei bara tiroh dosa, mangat ikei barendeng tinai tahiu Asim palus malihi dasar ikei ije usang te. Ikei hapumpong hong andau malayan Ayum toh. Toh ikei haya-hayak musuk, keleh kasanang mangganggalan ikei melai huang kalawan ije heran te. Hining ah auh lakudoan ikei toh, awi Yesus Kristus Tuhan ikei. Amin. Ungkup samandiai ije inyinta Tuhan Yesus, haluli tinai itah mambu tara nyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 283B, 283B, bait 1 sampai bait ije katelo. Kakare ungkup itah. Aran Hatalla ungkup tau mendeng. Kilau rewar Yesus Kristus, ikei mambarita dengan gagenep oloh ije jari mangaku dosa intu taharep Hatalla dengan kabujur atei. Hatalla hamauh ije tarasurat hong kitab Kolosa bagi 3 atau bab 3 bagi 12 sampai 14 je kalotoh auhe. Tumon te kilau patut akan oloh ije jari intih Hatalla, ije barasih tuntang eka kataue. Keleh keton hapakaian atei panyayang, kaparis karandah atei, kalemo tuntang kapanjang atei. Hasarainan sama arep keton tuntang hampun, amon aton ije jari imapa kolae, kilau Kristus jari mampun keton, kakai kea keton. Maka hunjun taloh handiai te, kepan hapan sinta ije peteng tuntang katinduh. Amin. Ungkup tau mondok. Ungkup samandiai je inyinta huang Tuhan Yesus Kristus, keleh itah mahining auh Hatalla ije tasurat huang Surat Barasih, iete bara Janji Je Solake, iete bara surat Hagai, pasal 2, ayat 1 sampai 12, je kalotoh auhe. Dengan perikop kahalap Human Tuhan je taheta. Hong tanggal 21 bulan uju intu nyelo te kea, Tuhan hakotak tinai mahalau Nabi Hagai. Tuhan manyoho Hagai hakotak dengan Gubernur Serubabel, Imam Hai Yosua, tuntang dengan rayat uka manyampai peteh toh, "En aton marak keton je magon mangingat kapaham kahalap humangku toh bihin? Metoh toh kilen ampie manumon keton, en dia paham karusake, tapi ela korik atei, o keton samandiai, nontong gawi te, awi Aku kareh tetep mandohop keton metoh keton balua bara Mesir. Aku jari bajanji uka harajur mampahayak keton, tuntang toh Aku magon mangalindong keton, awi te dia perlu keton gaer. Hong katika je dia tahi tinai Aku kareh manggau langit tuntang petak, tasik tuntang hunjun petak kakare bangsa kareh inareweng-Ku tuntang panatau ewen kareh ionda-Ku akan hetoh sampai humang-Ku kareh kontep dengan panatau ewen. Uras amas tuntang perak intu kolonen toh jete ayung-Ku. Humang-Ku je taheta kareh lebih bahalap bara je helo. Tuntang hong hetoh Aku kareh manenga kasanang tuntang kamangat akan bangsa ayung-Ku." Tuhan je jaton tikas kuasa jari hakotak. Perikop je kadue, Nabi Hagai barunding dengan kare imam. Hong tanggal 24 bulan Jalatien intu nyelo kadue Raja Darius marentah, Tuhan je jaton tikas kuasa hakotak tinai dengan Nabi Hagai, koae, "Laku katukas auh bara kare imam tahiu taloh roh. Auh harue kakare imam tahiu taloh roh. Parise basa aton oloh je manduan ije kasayat isin meto bara parapah je iluput akan Tuhan, palus imbit buli tuntang lipet jubah, tuntang limbah te dengan jubah te ie manigong rote atawa taloh pakasak, atawa anggur, atawa undus saitun, atawa panginan en bewei en urasah, kareh jadi barasih kea. Katika hagai misek te, kare imam tombah, "Dia." Sampai hete auh Hatalla ije imbasa akan itah katika toh. Selamat oloh ije mahining auh Hatalla tuntang mahaga jete huang pambelom. Amin. Ungkup samandiai je inyinta Tuhan Yesus Kristus, sahindai itah mahining barita auh Hatalla bara rewar Ayue, toh keleh itah sama-sama mahining auh nyanyi tara bara anak sakola minggu dalam rangka penggalangan dana akan panitia Natal atau panitia Alem Barasih nyelo 2025. Toh inenga katika akan anak sakola minggu. Pahari handiai ungkup je inyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus. Shalom. Shalom. Selamat hanjewu aloh andau toh ampie darem itah barigas. Amen. Amen. Auh Hatalla ije handak imbasa itah andau toh inukas bara Almanak GKE huang 2 Tesalonika bab 2 ayat 1 sampai 12, penda takolok surat, helo bara Kristus haluli maka Antikristus kareh lembut. Itah kareh mambasa, salalu bara te itah balakudoa, itah sama-sama balakudoa. Tara hormat akam, o Hatalla Pangkahai Tuhan. Ikei balaku Roh Barasih Ayum te manarang auh Hatalla toh, ije ikei handak mambasa haya-hayak tuntang marima, tumon kahandak Tuhan jari huang pambelom ikei. Mamua mauhat, jete kea manjadi akan tampengan huang pambelom ikei. Terima kasih Tuhan, huang aran Yesus Kristus ikei balakudoa. Amen. Kilau auh tarasurat huang 2 Tesalonika bab 2, bagi 1 sampai 12, ije handak imbasaku kalotoh akan itah huang penda takolok surat, helo bara Kristus haluli maka Antikristus, Antikristus te rimae pahlawan Kristus, kareh lembut. Ije kalotoh auh aku handak mambasa akan itah. Maka ikei balaku keton, o pahari, tahiu panumah Tuhan itah Yesus Kristus, tuntang tahiu itah imumpong Akae. Ela keton purah undur laju, ela keton tapakikeh, aloh awi roh, aloh awi auh, aloh awi surat, ije manyahaya pikiran keton, ikei tuntang mansanan katika toh kea andau Kristus jari tokep. Ela haliai oloh mampalayang keton, aloh kile-kilen ampin akalae, karana andau te puna jaton dumah, jaka dia helo oloh are jari undur tuntang ije parukat dosa te jari bakarinah, anak karusak te. Ije pahlawan Kristus tuntang ije manggatang arepe bara Hatalla tuntang bara kare agama, sampai bitie mampondok arepe huang Human Hatalla, kilau Hatalla palus manyewut arepe Hatalla. Dia keton mingat pesangku hinje keton, aku jari mansanan taloh te akan keton. Maka toh taloh ije mahalang ie, puna tawan keton nangkara ie bakarinah intu tukas wayahe. Karana taloh basilim kadarhaka te toh kea mahin jari aton gawie, maka ije mahalang te katika toh kareh inganan dapit. Te maka kareh bakarinah ije darhaka te, ije kareh irusak Tuhan awi roh nyama, tuntang ije kareh binasa awi kahain panumah Tuhan. Iete ije kareh dumah tumon gawin setan, mimbit kare kuasa, kata, gawi heran, ije iawi tanjaro. Maka hapan kare kuasan kalayang kadarhaka te ie kareh manamput kare oloh te awang binasa, basa oloh te jaton jari manarima sinta dengan katoto mangat ewen salamat. Ayat 11, tagal te Hatalla kareh manyampai akan oloh te kuasan kalayang, uka ewen percaya tanjaro. Je tarakhir, nakara kakare oloh te ije jaton percaya katoto, tapi mangilag kadarhaka, buah hukum. Amen akan Hatalla. Pahari handiai ungkup je inyinta huang Tuhan, Shalom. Itah kinjap mahining ije kalimat atau ije kata ije bagare hoax. Nampi manyewut te bahasa Inggris te? Hoax, hoax, salelah huek kilan. Hoax artinya atau artie te rimae te barita ije dia toto. Kinjap mahining ije barita hoax? Hoax. Aku tau manyewut ah. Kinjap mahining? Narai contoh je terbaru toh? Narai kira-kira berita hoax melai lewu toh ikesah. Padahal dia toto. Olih barima masing-masing lah. Narai berita hoax te? Rimae berita te dia toto. Tapi huang ayat ije imbasa itah toh berita hoax, tapi kea berita te tege katotoe atau tege hal ije menyebabkan jete ampie kilau toto. Narai wayah toh je tau kareh mobah, itah toh melai kilau aku toh hunjun mimbar melai barimba, sehingga tege kareh melai kare anu kanih. Narai gambar je taheta terbaru jituh je tau ikau kareh melai kare narai? He, te ie. Napim nyewut ah? AI. Te dia hoax tapi kilau toto. Ai puna ikau baum, mata baum, tapi ikau melai hetu sehingga melai kanih. Tege katoto kea rimae bau te, tapi tege kea ije dia bujur. Nah, kilau te. Nah, pahari handiai, huang Tesalonika toh tahiu barita hoax panduma Kristus. Jadi hoax toh dia bara wayah toh hi, bara horan. Jadi aton barita bahwa Tuhan Yesus te kueh handak dumah. Mahalau kare surat, mahalau kare narai, kare barita kabar burung kan oloh nah. Jadi inukas bahwa kareh tege pandumah Hatalla te. Pandumah jete dengan kalotoh-kalotoh auh. Padahal dia toto sampai andalem toh tege itah mahining barita je kote auh dumah pandumah Hatalla. Jaton. Tetapi mungkin barangkali tanda-tanda tege. Narai tanda? Hau kare haban je jaton tatamba, kare kanih kate ampin tege kare bencana alam, narai bewei ije mawi itah toh kilau tanda-tanda te tege. Paham sampai toh? Pahamlah? Nah, pahari handiai, maka impingat awi Rasul Paulus uka ungkup melai Tesalonika te, ela keton barangai. Jaka inyarongan akan keton panginan, dia keton katawa bara kueh, ela keton balalu manele. Babuah je kare racun. Jaka oloh horan mutar oloh auh kare piring, kare galas. Narai rimae dia tatawa, horan. Tapi itah puna dia handak itah kuman taloh je barangai, apalagi huang kare tanjung tete itah, muka rimae kanai narai macam. Dia tatawa danum masak danum manta, toto. Pehe kanai, jete membahayakan akan itah. Nah, pahari ela itah samasinde, palus manelen taloh ije dia toto. Jaka panginan nah ela itah barangai. Auh te ije imparahan huang Tesalonika andau toh, tahiu pandumah Tuhan, Rasul Paulus mampingat akan ungkup huang Tesalonika, uka ewen toh toto-toto mahining auh ije puna rewa ain Hatalla ih, ela mahining toh balalu kajaria dia katawan narai je nahiu. Paham sampai toh? Pahari handiai, ela itah barangai telen. Narai barita ije tege, padahal jete te kilau auh pertama endau nah hoax. Mun itah barangai telen, limbut pehe kanai, limbut pehe kasinga, maka jukon oloh kare narai horan, kare pulih narai macam. Dia tatawa, narai huang riman taloh handiai te toto atau dia, selain bara ungkup inggagulu awi kare rewar Aie. Nah, pahari handiai ungkup je inyinta huang Tuhan, tege katika kareh oloh ije manyama kare rewar. Ie tau kea malalus kare mujisat. Ie tau mampakeleh oloh haban. Ie tau mamparahan kare ampin gawi heran kilau Hatalla toh. Tetapi jete, pahari handiai, sama ampin kilau bara Hatalla, tapi dia bara Hatalla. Nah, jete lah saat kareh itah toh tau hayang. Puji horan, aku udah kubingat nyelo pire melai huang GOR te, aton pumpong sembayang KKR. Mungkin tege je hadir bara Berimba, aku udah katawa. Ie te kuah hobah, hobah bara agama je helo, hobah lah mawi KKR. Sampai melai huang sambayang te, sehingga rami oloh toh. Limbah sambayang te gau tisin, gau epok kah, lilap. Sakalinya melai huang acara KKR te, oloh jituh nah, amun bahasa ikei te nah mensugesti. Narai je sugesti te? Kilau manenga akan itah te garak kute lah, melai huang pambelom itah toh, uka itah toh manenga lepah-lepah kare ramon itah. Sehingga buli huma, tisin lilap, epok lilap, je handak mangolek 50.000 jadi ije juta. Awi sugesti. Tapi dia akan Hatalla, akal tame epok ah. Uji mahining je kilau te. Uji mahining toh, mahining bara aku toh. Aku dia kubingat nyelo pire, tapi terjadi meto te, amun dia sala oloh te oloh bara Jawa kute. Bahalap kare KKR toh. Tapi sana buli huma oloh toh bingung ngarendeng arepe hau. Kueh kakare pisin senga je hai, buntang kare galang lilap lepah nenga tame huang. Te kan inare ara. Kantong kolek. Te puji terjadi pahari. Kilau ampin auh Hatalla je inukas. Tetapi limbah ungkup toh dia mangkeme damai sejahtera awi mangganang amas je tame huang kantong kolek. Nah, pahari handiai, kilau te kareh terjadi, te puna jadi inukas bahwa kareh tege lembut wayah ije kilau te. Maka akan itah oloh Kristen toh narai makna metoh toh? Toh itah tuh manaharep Advent. Narai rimae Advent? Narai rimae Advent? Dia je kare kamatian. Advent te masa penantian. Itah mentai pandumah Tuhan. Nah, pahari handiai, itah dusah lalau mamikir akan ampie cara. Je pasti itah toh manatap atei itah, uka kareh katika wayah jete dumah itah toh tetek bujur. Amin. Aton melai Manado, aku mambasa kea berita pire nyelo je halau, aton pandita ije koae dinon penglihatan. Huang penglihatan ayue te kareh toh, huang tanggal jituh, bulan jituh, tanggal jituh, andau jituh, aton kareh kiamat. Te imimbit anak ungkup palepah-lepah. Kare harta, kare narai bagi akan oloh, beluen mapui arepe huang ije gereja. Coba payah melai Google, tege dia berita, mun jadi hapus oloh. Pahari handiai, en itah tuah manaharep Hatalla tuah dengan kare cara je kilau te? Jaka itah bangkit kare lepah kare bitin itah toh ewasep. Kematian yang sia-sia, saudara. Awi kapercaya ije dia toto bara Hatalla. Amin. Maka amon itah andau toh mahining auh toh, itah manuju andau Advent, pahari handiai, ije penting itah manatap atei. Toto buah tetek bujur huang taharep Hatalla. Dia kare matei ije sia-sia. Dia kare limbah te itah dia mandino ije gare damai sejahtera. Toto itah sakalepahe sambayang, tapi limbah te, kayah galangku endau niarahku. Kayah epokku endau nengaku. Kayah sia-sia paharingku matei ewen je gereja. Padahal hindai bewei je bagare kiamat dumah. Te terjadi pahari. Amon ajar ije sala, inyampai kea dengan kasala, maka sala sakalepahe. Tuhan mamberkat itah handiai, keleh itah rendeng, akhir jaman toh itah toto-toto manatap atei. Balakudoa bujur-bujur taharep Tuhan. Toh Tuhan aku, ela namean aku hong tingkes, tapi liwus aku bara taloh ije papa. Tuhan Yesus mamberkat itah handiai. Shalom. Itah huang masa tunis, itah handak manatap atei itah balakudoa, yu itah huang saat tunis. Itah balakudoa. O Hatalla Pangkahai Tuhan, ije ngasene ikei huang Tuhan ikei Yesus Kristus. Toh ikei marewang atei ikei, mentai pandumah Tuhan. Tarima kasih auh Ayum ije barasih jadi mampingat ikei, mangarendeng ikei kilau Tuhan Yesus mahalau Rasul Paulus jadi mampingat ungkup huang Tesalonika, uka ewen rende-rendeng mahining auh kare kabar ije dia toto. Tuntang ikei toh kea, Tuhan, are hal ije handak mimbit ikei hayang. Ampun kare dosa kasalan ikei, Tuhan. Natap atei ikei, uka ikei toh bujur buah taharep Tuhan. Ela ikei baya mahining sila, tetapi dia mangasene narai ije katotoe. Maka toh tingat akan kakare ungkup, uka ewen balajar toto-toto, mahining toto-toto, labih-labih atei inatap toto-toto manaharep Tuhan. Bahwa ketika saat jete dumah pea bewei ikei siap. Bahwa ketika saat Tuhan mantehau ikei, ikei siap. Ikei jadi balaku ampun dengan Tuhan tuntang mimbit arep ikei toh huang pertobatan. Ampun ikei Tuhan gagenep andau ikei malalus gawi dosa. Ampun ikei Tuhan gagenep andau ikei ngapehe atei Tuhan. Toh apang Hatalla Pangkahai Tuhan, ikei manarima kasih tagal Tuhan jadi manarang atei ikei. Mahalau ungkup ije bagare huang Tesalonika, ikei kea are balajar uka katika saat te kareh ikei toto-toto naharep Tuhan dengan kasanang atei, dengan toto-toto manyarah pambelom ikei, malihi taloh dia huang dunia toh, toto bulat akan Tuhan bewei. Terima kasih apang Hatalla Pangkahai Tuhan, ikei percaya Hatalla mamberkat tuntang mangalindong ungkup, teristimewa ungkup barimba ije huang perkara-perkara ije atun huang ungkup toh. Iete Tuhan, katika ikei mingat ewen toh kanjera mamangun huang gereja Lukas Sitaheta. Tuhan mamberkat kakare donatur, mamberkat kakare ungkup, uka ije atei sama-sama mampendeng Human Hatalla toh dengan kahalap, dengan kabujur, dengan panenga ije toto. Dia akan tara olon kalunen, tapi akan tara hormat aran Tuhan. Kute kea Tuhan, ikei balakudoa akan kakare rewar, bakas ungkup, tuntang pandita ije pelayanan huang ungkup toh. Keleh Tuhan mamberkat ewen, uka huang karigas kabas halajur. Kakute kea Tuhan dengan kakare ampin anak jaria, kare kabali, Tuhan mamberkat ewen. Akan ungkup ije mingat andau inakan paharin ikei Pras Eki Kurniawan huang 31 nyelo. Pila Delpia Kila Putri, 12 nyelo. Timoti Rain, 3 nyelo. Jepanya Iren Klauzaria, jala 3 nyelo. Tuntang akan mingat andau imberkat paharin ikei Mambo dan Rini. Ewen due toh huang ka-15 nyelo Tuhan jadi mamberkat ewen. Keleh Tuhan, auh tara hormat iambu ewen akam bewei. Imberkat ewen huang mingat andau inakan tuntang andau imberkat huang pangawin. Kute kea akan ungkup ije haban, paharin ikei Indu Denis atau Rusmala Dewi. Metoh toh ie kanjera irawat, ihaga huang Rumah Sakit Kuala Kapuas. Keleh Tuhan inenga kasabaran, inenga akan ewen atei ije manarima uka Hatalla bewei manjadi sakatik ewen huang kapehe tuntang kahaban peres panyakit. Uka ewen olih nangkalau ampin kare kapehe te dan buli haluli akan kare bentok huma, akan kare anak jaria, akan kare keadaan ayue, uka mahalau ampin kare tingkes panyakit toh. O Hatalla, atun papire bitin ikei ije huang kakare kahaban atun huang lumak gereja toh. Kute kea atun kare persoalan pambelom je dia olih ikei mangutak mije-mije. Rewar Ayum toh balaku dengan Tuhan, uka ikei iliwus bara taloh ije kajake, tuntang toto-toto ikei belom huang taharep Tuhan, tuntang haya-hayak ikei manara aran Tuhan huang kare ampin pambelom ikei. Ije huang kabakas, ije atun ampin kare persoalan ije dia olih ikei manukase, manyewu itah mije-mije. Tuhan, imberkat ikei ije huang kabakas toh, uka pambelom ikei kea halajur mentai Tuhan, halajur ikei baketep tuntang rantep dengan Tuhan. Tuntang kute kea ije akan ampin pambelom ikei, ije dia olih ikei manukas mije-mije kare persoalan keadaan, ije dia olih ikei manyewu itah Tuhan. O Apang, ikei handak kabuah dengan Tuhan mahalau ampin kare doa ije jadi ajarmu Tuhan akan ikei. Kilau toh ikei handak balakudoa, dohop ikei Tuhan. Apang ikei ije huang sorga, aram imparasih. Keleh karajaanm dumah, kahandakm uka manjadi kilau huang sorga kakai kea hunjun petak. Tenga taloh kinan ikei ombet akan andau toh, tuntang ampun kare kasalan ikei kilau ikei kea jari mampun oloh ije sala dengan ikei. Ela manamean ikei huang tingkes, tapi liwus ikei bara ije papa. Karena Ayum atun karajaan tuntang kuasa tuntang kahai, palus katatahie. Amen. Selamat ulang tahun, mingat andau inakan akan ije andau toh jadi inyurat, kute kea akan ije manarima mingat andau imberkat. Tuhan Yesus mamberkat mampahayak itah handiai. Amen. Ungkup, pahari ungkup samandiai, tagal barita salamat je jari nyampai awi rewar Ayue, toh dengan kahanjak atei, dengan kasanang atei, keleh itah mambu nyanyi tara bara Nyanyi Ungkup nomor 280B, bait 1 dengan bait je kadue. Berita Selamat Jari Dumah. Berita selamat jari dumah, purik sampai uluh toh. Huang bentok pulau itah, kawan mamalatu. Haleluya, Yesus manang, hanjak toto uluh Aie. Ketun ije hindai sanang, trima-trima selamat Aie. Bait kedue. Misik mendeng bawa ikau, utus eka sintaku. Kanak lawah mato dumah, huang wayah asi toh. Haleluya, Yesus manang, hanjak toto uluh Aie. Ketun ije hindai sanang, trima-trima selamat Aie. Pahari ungkup samandiai, buah itah mendeng huang kahinjen kapercaya dengan oloh Kristen hong kare katika tuntang kare eka. Itah haya-hayak mangaku kapercayan itah oloh Kristen hapan atei nyama kalotoh. Aku percaya huang Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa, ije jari manjapa langit tuntang petak. Aku percaya huang Yesus Kristus, Anak Hatalla ije tunggal Tuhan itah, ije jari inakan Maria bujang salia awi kuasan Roh Barasih. Jari inakan Maria bujang, jari ingapehe jaman Pontius Pilatus, matei hong kayu sampalaki, ingubur, mohon akan eka kare liau. Andau telo Ie jari misik tinai bara marak oloh matei, mandai akan sorga, mondok hila gantaun Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa. Bara hete Ie kareh haluli uka mariksa tuntang mamaleh oloh belom, oloh matei tumon gawie. Aku percaya huang Roh Barasih. Aku percaya aton ije jalahan ain Kristus ije barasih, iete kare ungkup oloh barasih ije hanjean roh. Aku percaya ampun dosa, kamisik bereng oloh matei, tuntang pambelom ije katatahie. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Pahari handiai ungkup je nyinta huang Tuhan itah Yesus Kristus, andau toh itah handak sama-sama manjadi saksi akan pampandoi anak itah, iete Nathanael Julio Joanda Joyce, bara anak tuntang oloh bakas te Naphtali Joshua tuntang Ius Januari Kristi. Pahari handiai, sahelo bara itah tame huang baptisan te, aku handak mambasa huang bahasa Indonesia panuntun akan itah. Ije kalotoh auhe huang bahasa Indonesia. Dengarkanlah penuntun. Saudara-saudara kekasih di dalam Yesus Kristus, sebelum anak kita ini menerima baptisan kudus, hendaknya kita mendengar pesan Yesus Kristus tentang baptisan itu. Ia bersabda kepada murid-murid-Nya demikian, "Kepada-Ku telah diberikan segala kuasa di sorga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku, dan baptislah mereka di dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah Kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum." Dengarlah juga firman Allah yang menyatakan pengasihan Yesus kepada anak-anak, seperti tertulis dalam Markus pasal 10 ayat 13 hingga 16. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus, supaya Ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-murid-Nya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, Ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarlah anak-anak itu datang kepada-Ku, jangan menghalang-halangi mereka. Sebab orang-orang yang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya." Lalu Ia memeluk anak itu sambil meletakkan tangan-Nya atas mereka. Ia memberkati mereka. Mari kita berdoa untuk anak kita ini. Ya Allah, Bapa kami yang di sorga, kami membawa anak kami ini supaya diberkati oleh Tuhan. Anak ini akan dibaptis dengan air di dalam nama Tuhan. Kiranya Tuhan membaptiskannya dengan Roh Kudus dan mensucikan dia agar menjadi kepunyaan-Mu. Terimalah dia dalam kerajaan-Mu. Janganlah menghentikan karunia-Mu, melainkan peliharalah dia dalam kasih-Mu, supaya dia tetap setia dalam pergumulan percaya dan beroleh keselamatan yang kekal. Amin. Sementara keluarga menyiapkan diri, kita menyanyikan bait yang pertama dari Berita Selamat Jari Dumah. Berita Selamat Jari Dumah, murik sampai huluh toh. Huang bentok pulau itah, lawai mamalaku. Haleluya, Yesus manang, hanjak toto oloh Aie. Ketun ije hindai sanang, trima-trima selamat. Kita masuk ke dalam pertanyaan-pertanyaan. Sekarang saya bertanya kepada Bapak, Ibu, dan saksi yang menggantikan anak ini, karena ia belum menyadari akan dirinya. Saya mengundang jemaat untuk berdiri. Pertanyaan yang pertama, apakah saudara percaya di dalam nama Bapa, Anak-Nya Yesus Kristus, dan Roh Kudus seperti pengakuan kita orang Kristen? Kalau demikian, jawablah ya. Apakah saudara meminta supaya anak ini dibaptiskan di atas dasar pengakuan iman tadi? Kalau demikian, jawablah ya. Apakah saudara berjanji untuk memimpin, memelihara, serta mengajar anak ini menurut kepercayaan kita, supaya ia taat kepada firman Tuhan yang terdapat di dalam Alkitab? Kalau demikian, jawablah ya. Bawalah anak ini supaya diserahkan kepada Allah dalam baptisan kudus. Nathanael Julio Joanda Joyce. Saya membaptiskan engkau di dalam nama Bapa, di dalam nama Anak Tuhan Yesus Kristus, dan di dalam nama Roh Kudus. Allah yang pohon segala rahmat, yang di dalam Kristus telah memanggil saudara, kiranya memelihara, meneguhkan, menguatkan, dan menyucikan saudara oleh rahmat-Nya. Amin. Marilah kita berdoa, jemaat dipersilahkan duduk. Kita berdoa. Ya Tuhan, Bapa yang Maha Kuasa dan Pengasih, mengucap syukur dan meninggikan nama-Mu. Oleh karena Tuhan sudah mengampuni kami dan sudah mengangkat kami oleh Roh Kudus menjadi anak-Mu dan ahli waris sorga serta menjadi anggota jemaat-Mu. Kami mohon supaya para bapa dan ibu anak ini mendapat berkat dari Tuhan, sehingga mereka dapat memelihara dan membimbing anaknya sesuai dengan perjanjiannya tadi dan sesuai dengan kehendak Tuhan Yang Maha Kuasa. Pimpinlah Bapak Ibu dan juga para saksi dari anak ini, sehingga mereka juga bersama-sama dapat memiliki hidup yang kekal itu sampai selama-lamanya. Amin. Dengarkanlah nasihat kepada para bapak ibu dan saksi. Kami menasihati supaya saudara jangan melupakan perjanjian saudara yang saudara tadi sudah ucapkan di hadapan Tuhan dan sidang jemaat ini. Pimpinlah anak saudara dengan pengajaran dan nasihat dari Tuhan. Berilah teladan yang baik kepadanya, ajarilah dia berdoa. Bawalah ia masuk ke dalam gereja agar sejak kecilnya ia boleh menjadi anggota gereja yang hidup dari Tuhan kita Yesus Kristus. Kiranya Tuhan menolong saudara. Amin. Dipersilahkan kembali. Kami kembalikan kepada liturgos. Toh tege katika akan ungkup manyarah parapah. Keleh tuh mahining Amsal Salomo bagi 3 ayat 9 ije hamauh, "Hormat Tuhan hapan ramu, hapan kare parut pangulihmu." Itah balakudoa akan parapah je akan inampunan. Ikau tempon kahai, o Tuhan, tempon kuasa, kahalap, hormat tuntang kabungas paham. Karena taloh handiai ije huang langit tuntang hunjun petak, jete uras Ayum. Karena eweh aku, eweh utus ayungku, sampai ikei manjadi abas tuntang manenga kare taloh toh dengan kahias atei. Jete puna uras bara Ikau, bara lengem kea manenga te akam. Amin. Itah manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 218B, sementara parapah inampunan. 218B bait 1 sampai lepah parapah inampunan. Yesus, aku toh manyarah. Aku handak belom katika pandumah Tuhan te kareh dumah. Katika te are ajar ije dia toto, ije tau mampalayang tuntang mimbit itah huang maut. Awi te, yu keleh itah mendeng, itah eter taharep Tuhan, tarima ajar ije bahalap bara rewar, tuntang manatap atei uka Tuhan dumah huang atei itah. Keleh itah buli dengan kasanang tuntang tarima toh berkat Tuhan. Keleh Tuhan mamberkat keton tuntang mangalindong keton. Keleh Tuhan manyongkowong bau tambuan keton tuntang masi keton. Keleh Tuhan manggatang bau hunjun keton, hayak manenga kasanang akan keton toh palus katatahie. Amin. Ela keton hayang tuntang layang, tarima ajar je bahalap bara Tuhan. Shalom. Diumumkan kepada sidang jemaat sekalian bahwa hasil usaha dana dari lelang lagu SHM Minggu tanggal 9 November 2025 berjumlah Rp847.000. Saya ulangi, berjumlah Rp847.000. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati.